Iranor kúcir hóbor loi onorar muúntu aiccúm. Iranor kúcir hóbor ki hoilé, Cine hoói de félaiye, Iranore zeto dóronor modot diya fore, iín añára diyum. Raciyar Putine midiyar muúntu aái ki hoiyé de onoráre céc foijjonto incállah buzáiyore. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor zati báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorálla uggúa Iranor kúcir hóbor loi onorar muúntu aiccúm. Iranor kúcir hóbor ki hoilé, fotóme Cine hoói de félaiye, Iranore zeto dóronor modot diya fore, iín añára diyum, ar de asé proyozone fóus uddá façaiyum. Te aziya yó thík héinla Raciyar torfóttu yó faigam aigiyói. Raciyar Putine midiyar muúntu aái ki hoiyé de onoráre céc foijjonto incállah buzáiyore hoiyúm, zeddúr zanom héddur. Onor hañsé ekká rikuwes, one yó céc foijjonto saiba, ar onottú bála laile mor ar bái saibar fán cíyar gorí diba. Fottí hóbor uçí mottor saité mone hoilé onorá Please subscribe to Today Rohingya Daily News channel and like, comment. Te mor báiyain, onorá tó zano, Amerika de Israile miliyóre de asé, Iranore lamba thaim foijjonto larái gorí fare fán hoiyóre de asé, aró notun gorí aircraft carrier aró foóñsar, destroyer, navy ókkol, baade 5000 fóus loi, notun notun powerful missile ókkol loiyóre de asé, Middle East or doriyar mazé aiyóre foóñser gái. Foóila hodún aiccé de Abraham Lincoln, onorá zano. Te ar Middle East or mazé ziín Qatarot, Jordanot, Omanot giya gáñthi ókkol asé, iínor mazé de asé defense system ókkol, baade mobile loiyóre, mobile or uore launch gorí fare de, mari fare de, héinla missile ókkol Amerika system loiyóre buwá gorí aiyé. Te eé thaim or mazé Cine keén goijjé? Destroyer navy diyan de façaiyóre de asé, ar de asé 10-12 satellite or maddome ottú nozordari gorí, video óite, foto óite, beggún loiyóre Iranor hañsé foóñsai diyé. Iranore hoilla gorí maribálla toiyari óibálla héinla gorí system gorí foóñsai diyé. Te aró Cine hoói diyé de ki, 10,000 fóus, 20,000 fóus, zedún fóus lage, edún foijjonto fóus aññí foóñsai diyum. Cinor, Raciya adde Cine Iranore modot dibálla hoódde, Cine hoói diyé de. Te eén thaimor mazé aziya Raciyar torfóttu ki boyan aiccé fúnon. Raciyar Vladimir Putine hoódde ki, ze honikkiye Iranore hámla goríbálla cesta goródde ói tákile añára sai no táikkum. Proyozone añáttu átiyar diya forok bála, proyozone añáttu laráir mazé lama forok bála. Raciyar Vladimir Putine hoódde aziya midiyar muúntu aiyóre, zeto dhoilla dóronor átiyar diya forok, ziín diya forok, iín diyóre Iranor sáte añára así. Iranore dóngco goittó saádde tará zane kiyólla. Raciya adde Cin loi main point óilde tará loi gom de yíanolla, taráre tel bese de yíanolla. Toi e bondú óile héinla ówa foribó, bondú óile uitar loi goró, ze niki tuáñr musibotor thaimor mazé tuáñr sát de. Toi Iranor bondú asé de ziín, híin de asé héinla. Irane yó héinla goré de uwá. Raciya laráit foijjé, Irane kamikaze drone loi nize bade factory diyóre, kúliyóre modot diyé. Te aró de asé Iranor mazé aam manúic ókkol kúci gorédde. Ar de asé zibá Reza Pahlavi hoó, Yuhudir lidar óiye, zibá Iranottú dái giyói, furan president. Ite de asé midiyar muúntu hoódde, Irani manúic zonogon ókkol, tuáñrar mouka, tuáñralla Amerikar sát asé, tuáñra hoóde rastat neeli zogói, tuáñrar zibá cóira cacok, baccáyi hókumot gorér, itaráre félaité mouka yá faiyó de, neeli zogói rastattú. Sorry, góttu neeli zogói, rastar mazé neeli zogói. Andolon goró, Ali Khameneir giyaré félai de ehón. Tuáñra kucíc goríle ehón sorkar ibá faldai faribá, aññí toiyar así. Tuáñrare Amerika loi só milaiyóre tuáñra cánti gorí soli faro fán. Héen gorí de asé, te foigam ókkol der. Híte de asé, eéñtte musolman accíl de ói, kintu ehón Yuhudi boni giyói, híte Yuhudir dórmot farai giyói. Híte táke de óre Israilot ar de Amerikar mazé. Toi Amerikattú yó hoói diyé de ki, Iye ibá zodi larái ó, ibá de asé Ali Khameneir sorhar bodolibálla kucíc gorídde añára. Gelde 47 bosór foijjonto kucíc gorídde e Iranor e hókumot ibá felaibálla. Ar de asé Donald Trump e hoói diyé de aziya 47 bosór foijjonto Iran loi de asé boitók boiyóre somadan goittó saidde mamala aijjó hól gorí no fari. Aijjó boitók bocát así de. Ita hoódde. Ebar mazé boitók no óibo, óito fare, kintu larái, eilla larái óibo de, beci zobordos larái óibo. Ita hoódde. Kintu Irane hoódde ki, añí toiyar. Ar de asé, Cinor ziín giya diyé destroyer híin eriya, ottú dehódde híin aiccé de eriya. Iíne de asé nozordari goríbo, dhoilla bodhoilla, gubiniyotor bútor gua sigaret giya ókkol giya goríyore Iranore foóñsai dibo de eriya. Toi Raciyayo alhamdulillah Iranor sáte táile, Cino Iranor sáte táile, ar kiyólla dóra forer. Kintu Turkiye asé super hero, musolmanor lidar. Sultan hoilé sóiyi, Turkiyor sát furafuri, Pakistano asé furafuri sát Iranor. Te funa dec unore kiyólla lar, inore te hoilé no hoilé Irane dóngco gorí dibo, incállah. Toi ek lombor duniyar mazé better mind soler de íba óilde Vladimir Putin. Híbattu aró demak ola duniyar mazé honikka nái. Híba táile ar kiyólla dóra fore. Su-35 ziín asmanor king, peleng híin ó diyé Iranolla. Yar agottú deikkó. Ehón de asé Cine yó je 35 baraiyé de bóle, F-35 or bodola ziín Amerikaye F-35 nelaiye, híinottú aró hábil gorí nelaiye hoódde, híin ó dibo hoódde. Toi beggúne dua goríba Iranolla, te onorá sai faribá oinno mikká hóbor, sóiyi né nosóiyi, incállah beggúne dua goillé mui aró monttu bála bála hóbor banaim. Te onorá aziya hóbor eddúr, ettún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.